sing ada. Udah yang payah susah payah kerja. Cuma santai kéné. Atau juga segini. Yang penting kan gaji. Oh, jadi masalah yang penting gaji dibayar. Bu Jamu, ngapain kamu di sini? Eh, pasti kamu ya yang ngajak dia ke sini. Saya disuruh kerja di sini sama Bu, Bu, masa Ibu lupa? Waktu Ibu berangkat ke Jakarta, Ibu kan ada titip pesen sama tiang sendiri. Oh iya, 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 iya. Oh, ini jadi untuk nyari pembantu perempuan. Oh iya, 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 nggak apa-apa. Iya. Gini ya. Iya. Ibu ini kan mikirin si Gék Triknya itu. Oh, iya. Itu kan apa, mau dijodohkan sama Dék Aryo. Oke. Ibunya itu sudah ngutang udah banyak ke saya. Tapi sampai saat ini Dék Aryonya nggak pernah datang ke sini dan ibunya juga saya hubungi nggak pernah ada. Bu, utangnya sudah banyak. Dék Aryo, Dék Aryo maksud Ibu? Iya, anaknya Komang Apel, kamu tahu? Dék Aryo kan sudah dijodohkan sama anak orang miskin di sana, Bu, di kampung sana itu. Kok kamu tahu? Loh, kok tahu nama? Saya kan tiap hari jualan jamu di sana. Oh iya, pernah. Ya, betul. Saya tahu, Bu. Kurang ajar dia. Berarti dia mempermainkan saya. Sedangkan utangnya sudah banyak ke saya. Gini aja. Kamu tahu rumahnya orang miskin itu? Tahu. Ah, gini aja. Kalian bertiga ke sana, ya. Apabila perlu, sogok itu perempuan miskin itu, kasih dia uang. Biar putus sama Biar putus sama Aryo. Aryo, ya. Cocok, cocok, Bu. Cocok, Bu. Berapapun dia minta uang, bilang ke saya. Ya, yang penting saya harus putus dia hubungannya, ya. Iya, Bu, ya. Sama Aryo, ya. Oh, iya. Mbok kan Ntar dulu, ntar dulu. Kamu kalau ada uang, Iya. Kamu yang pegang, ya. Ya. Ingat, saya mau Aryo putus sama orang miskin. Anak miskin. Beres, Bu. Kalau nanti perlu dengan uang lagi, Bu. Bilang sama saya, ya. Oh, iya. Ya. Saya nggak mau rugi. Kurang ajar dia. Mau dijodohkan sama lu. Oh, iya. Nih. Ya. Ya, hati-hati ya. Ya, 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 Bu, ya. Oh. Ini pipis, Bang, 5 juta. Jani dong kedang. Jangan semua dikasih ini itu. Gini, gini, Mbok, ci nawang. Kalau ini Mbak Betty kan nawang. Ané ini miskin tuh. Iya, nak miskin tuh pasti lacur. Gak bener, miskin lacur. Dong bener. Artinya dong Bang pis 5 juta. Bener, bener, jani kéné. Kéngkén jani, Mbak? Nih, Petruk 1 juta. Mbok 1 juta. Nih, jadi deh. Waduh. Jadiin buntak-buntak ini. 2 juta nih. Otak. Otaknya main. Ada 2 juta, ada mara, Bang, ini. Sing, sing, Mas liu tuh. Cik orang kan lacur yo. 100 yén, Bang, Bu. Sing, amoné bo, Bang, do bes liu motong. Oh, gitu. Bener, ya, nih. Moné rezeki, moné terima. Iya. Gitu. Karena kan bin nakal, bin. Oh, gitu. Kan itu macet kéngkén, bin, idéh, bin, sing terima nih. Lagu bin main. Hah? Bu, tidak mau, Bu. Kurang katanya. Bin man pipis. Oh, gitu. Jani, nyak kamu jani pengen. Anu, Mak nawang tuh pondok nih. Nawang. Ah. Ya, main. Oke. Ngalih, ngalih, ngalih. Jeng adén awak bisa depan. Wah. Iya, Dora. Gending-gending, dah. Ini Ratu, ini Ratu legang tongos mémé kéné. Ini Ratu, makan tiga, makan. Ai, do répot. Ini Ratu, ama aku kéné, Mbak, aduh. Kangwang kéné beton. Uling malu, kanti jani ku kéné, nu idup méméné to. Kan adi segar-segar san. Mat, mat, jamu, jamu nih. Suba di kota yang mulai. Nah. Oh, udah jadi orang kaya. Kaya. Orang kaya. Kaya di dunia aja. Magaé sik anaké sugih. Nah, itu benar. Oh, itu. Ada perubahan hidup ini, atuh. Beres, wéh, beres, tuh. Kalau banyak orang yang bareng-bareng itu jak pasti berubah. Nah. Nah, nah. Sing, mén jani manengok mai sing itu. Iya, iya. Kadén, kéné nang jana. I Sinta. Oh, tuh panak mémé tuh. Ini tunangan saya ajak Madé Arya tuh. Tawang Beti, oh, calon mantu mémé. Aduh, sajan ulet, rajin. Iya, astungkara, sajan pang tuh nyén ada calon mantu, Mé, itu demen sana pang ada ajak kéné jumah lacur-lacur. Iya, Mé. Iya. Dé Arya. Oh, ini bagus ja jeneng nak. Oh, bagus. Bagus. Oh. Ini tuh, sini nggak hortel. Dé Arya nak suba jodohan. Sudah dijodohkan dia sama ibunya dengan anak orang kaya. Nah, tuh, Bu. Nah. Mén Sinta nawang. Pang sing anak mémé tuh, auna pacadang kuang tekén I Gedé Arya. Coba pikir ja, Mé. Yang ngomong tuh aman beneh nih, contoh. Jadi gini, yang udah mémé, kéngkén jemput deh. Yén ajak Dé Arya tuh, anak nih calon-calon kurenan rema sugih. Awang-awang nih. Terus kéngkén ya panak mémé mani nih. Nah, tuh, Bu. Ini, ini nih. Kéngkén nih Ratu Betara nak yén mai kén nak melali totonan, aduh nyak nyelok keneh beneh atiné. Oké, itu sangkala mémé nak dong, nyak sogohang masih panaké sing itu. Manipuan pang luung tepuk ini saya kasih dia pacaran gini. Jadi kéné ada pengidih yang mai sing itu. Jadi né ada pipis. Nah. Apa nih? Kalau kita ada pengidih tiang. Tumben panak I Sinta pang putus ya ajak I Dé Arya. Nah. Mat sebuang ini? Oh, lah déné teka mainné kal nombok tiang. Kan nombok mémé, ben panak méméné matunangan ngajak nak lacur. Walaupun mémé lacur di sini ya, seperti yang Anda katakan tadi, mémé hanya bertinggalkan ini, beralaskan beton ini. Tapi mémé tidak ulak dengan orang kaya, tidak ulak dengan orang kaya. Mémé tidak akan pernah menjual anak mémé dengan orang kaya. Tahu nggak? Belum ya aja. Maaf ya, silakan mau pergi, silakan. Abut nih ajak alih luung sing nyak. Lebih baik mémé lacur daripada mémé harus menjual anak sendiri. Dobeng mai kéné nah. Silakan, silakan pergi, silakan. Wah, pusingnya. Apa memang begini nasib orang lacur? Selalu dihina sama orang kaya. Gimana ini kesalahan saya tuh, Betara? Tega-teganya orang begitu memfitnah anak saya. Aduh, aduh, aduh. Cah sedang demen. Mulus-mulus. Gara-gara hobi. Bener sing kéné lah. Ini pipis dan sing uli angken Mén Sinta. Jadi dia angken pesanan. Ini aku Beti. Ini kéné, kéné. Ini, ini mau ini, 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 itu sih. Aduh. Ini bagi tiga. Nah, dum, dum, dum. Bagi tiga. Yuk, yuk. Nyana laporannya kéné ibu. Kén bosé, kén bosé. Nah. Uang sudah diambil, sudah diterima. Ah, sudah dikasih. Nih, lengah kok ini. Nih. Adi muni awak man. Mendadua nak. Nah, minum. Jan, jan. Nah, ben besikin. Betul deh. Wah, oke sih, Pak. Sini di orang-orang. Ya, siap, oke. Yo. Ija kal ngalih pis yang ngomayah utang model iki. Selamat sore. Selamat sore, Tuan. Sehat? Kan silakan duduk. Sorry ya, saya pakai sepatu. Nggak apa-apa. Aduh, kok kelihatannya sedih Komang Apel ini? Ada apa? Sesungguhnya saya malu menyampaikan ini karena ini urusan intern rumah tangga saya, Tuan. Tak apa, kita kan bersaudara katanya. Ini sudah benar-benar hancur, hancur. Apa pula yang terjadi? Istri saya punya utang sangat menumpuk, menumpuk. Utang, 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 utang. Kenapa? Karena kemauannya hidup mewah. Selalu dia salon, shopping, dan lain sebagainya. Jadi dia pura-pura seperti orang kaya. Padahal kemampuan saya cuma pas-pasan. Terpaksa dia pinjam utang ke Bu Yuli. Ibu Yuli itu siapa? Orang kaya yang terkenal di sini, Tuan. Sekarang? Bahkan dia mau jual anak saya ke Bu Yuli. Anaknya? Anaknya yang Kadek Arya? Kadek Arya mau dijodohkan dengan anaknya, Bu Yuli. Padahal saya tidak setuju. Masa cinta dipaksa-paksa? Kalau begini, saya tidak tahan, Tuan. Maunya saya mau bunuh diri, Tuan. Jangan, jangan. Jangan. Tapi saya takut mati, Tuan. Sudah susah-susah begini, Komang Apel masih bisa bikin saya ketawa. Tapi tak apa-apa. Kita sudah kayak orang yang sudah bersaudara. Dulu 12 tahun yang lalu, saudara banyak bantu saya. Apa salahnya kalau sekarang saya membantu saudara? Tuan mau bantu saya? Nah, ya, keluarkan uang. Ah, bener. Yang bener, Tuan. Oh, yang ini, Tuan? Iya, iya, ini. Oh, banyak sekali, Tuan. Bukan, bukan. Ini jumlahnya separuh cek, uang kontan, total 200 juta. 200 juta? Cukup, kan? Lebih, malah lebih, Tuan. Ih, sukses. Untung ada Tuan, kalau tidak saya pasti sudah mati di sini, Tuan. Kita bersaudara. Tetapi uang ini nanti diurus visa, paspor, tiket Kadek Arya, Sinta, bersama pacarnya, ya? Ya. Utang-utang semua dibayar. Ya, ya. Ya, Tuan. Nanti biar saya yang bantu ngurusinnya. Oh, terima kasih. Minum dulu, Tuan. Sudah, sudah. Tapi, sudah, sudah, sudah. Kopinya habis. Sudah, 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 sudah. Ya? Ya, ya, terima kasih. Saya mungkin tak balik lagi ke sini. Besok dengan pesawat apa? Saya mau balik Pesawat pertama mau ke Malaysia besok. Oh, gitu. Ya. Jadi semua urusan saya serahkan kepada saudara Komang. Ya? Terima kasih, terima kasih. Inilah. Semoga kalau kita sudah bersahabat, bersaudara, tidak ada yang susah. Ya? Ya, semoga Tuan tetap sehat. Terima kasih, terima kasih. Ya, saya mau Terima kasih. Pamit. Pamit. Ya? Oke. Oke, sampai jumpa, Tuan. Sampai jumpa. Ya, Pak Komang. Iya, ya. Terima kasih. Pamit, pamit. Iya. Oh, Beli Komang. Bis. 200 juta né, 200 juta. Bis tuni jak cék né. Tiang né ngaba pis to malu. Tiang nyimpen. Enak aja lu. Mara ada pis, mara merayu, sing ada pis nyebang bolon ya. Beli Komang bagus saja jadi Beli Komang. Bagus, cang lu bagus uli pidan. Saya bagus nyanyi. Beli Komang. Saya yang bawa uangnya itu dulu. Bawa uang mara ada pis nagih. Oh, néné jit kurin. Beli Komang. Masa gitu? Uang ini akan kupergunakan melunasi utang-utang nyi makejang. Ya. Suud nyi ngaé-ngaé utang, biin ngaé sakit atin cang. Cang boko mati apa? Angkat Tuan Datuk teka mai sik mati cang. Jangan marah-marah gitu, Beli Komang. Kan buat Beli Komang juga semuanya. Tapi nyi makejir cang sing bengong. Beli Komang. Cang kan bayar utang malu. Nah, Beli Komang. Ah. Pasti léak lakar ngaé. Bu, Bu, Bu. Ya. Bu. Bu, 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 Bu. Sudah berhasil, Bu, sudah berhasil. Ya, ya, ya. Maksudnya kamu berhasil itu apanya? Dia membawa uangnya ke sana itu, Bu, tadi. Iya, betul, Bu. Kita bertiga sudah ketemu sama orangnya. Berarti dia mau memutuskan dengan Aryo, ya? Oh, kira-kira, Bu. Loh, kenapa harus kira-kira? Saya tidak mau kira-kira. Ini saya minta pasti. Ya, kita kan sudah berhasil menyerahkan uangnya. Ya, berarti dia itu mau memutuskan anaknya sama Aryo, kan gitu? Soal putus itu kan tahu saya. Eh, bodoh kamu ini. Ah, begini. Maksud aku itu supaya dia itu bisa memutuskan sama Aryo, gitu loh. Ah, mungkin begini, Bu, kalau tidak salah dan begitu, dia kan udah nyerahin, gitu. Diam aja, mungkin kurang itu anunya itu. Bilang, sekarang bilang sama dia, berapa kurang uang nanti saya ambilkan. Jadi saya ke sana lagi. Iya, lihat aja sana lagi. Oh, gitu. Ya, saya ke sana, Bu, sekarang. Pokoknya berapapun minta uang, ya, saya kasih. Ya, ya, ya. Ya, ayo. Kenapa ndak usah tanya kamu? Aku sudah muak lihat wajahmu. Maksudnya Pak Komang apa itu apa? Kamu ini benar-benar kurang ajar. Masa kau beli cinta anakku dibayar dengan uang? Kamu tidak menghargai aku sama sekali. Aku punya harga diri, tahu? Eh, bentar dulu ya. Jangan ngomong sembarangan. Ini rumahku. Jangan mentang-mentang kamu sekarang sudah punya duit ya. Yang janjiin itu istri kamu, bukan kamu. Kamu tuh tidak tahu apa. Istrimu yang banyak minta sama aku, tahu nggak? Eh, jangan banyak omong. Sekarang semua utang-utang istriku kubayar. Nih, ambil duitnya. Sombong kamu ya, sombong kamu sekarang. Tapi aku tidak mau. Nih, ambil, ambil duitnya, ambil. Eh, kamu tidak tahu apa. Istrimu sudah minta banyak, istrimu yang janji sama aku bahwa Aryo itu mau tunangan sama anakku. Tahu kamu? Pokoknya utangku beres, utang istriku beres. Jangan banyak omong. Aku tidak sudi menginjak rumahmu lagi. Eh, hei, ingat ya, ingat ya. Aku tidak akan tinggal diam. Aku akan membalas semua ini. Brengsek. Eh, eh, kamu ya, kamu, kalian bertiga ya yang harus tanggung jawab atas hal ini. Apa kamu bilang? Berhasil? Apanya yang berhasil? Ini yang kamu katakan berhasil? Hah? Pikir dong, pikir dong. Kalau ibu nyuruh kamu itu karena ibu percaya sama kalian, tahu nggak? Kalau begini apa jadinya? Kalian juga sama dengan mereka. Kamu sudah tak ajak ya. Begitu lama ibu mengajak kamu, peduli kek sama keperluannya ibu, tapi apa sekarang? Ini yang dikatakan berhasil. Awas ya, kalian juga harus menanggung akibatnya. Brengsek juga kamu itu. Diskon, Bo. Gratis, Bo. Sing masih ada nak meli ilmu. Ilmu apa kabeh? Lah, ulah-ulah nah. Promo, Bo. Mai, Bo. Door to door, Bo. Ya, mending. Lah, ulah-ulah. Gratis sing masih nyak. Kalau gratis nih anu, kelas nih ringan ya, Bang. Nyak apa ya sih? Ya, tapi tidak apa. Kal antos kan. Ada orang teko. Ah, jani mau. Cuci gudang, oke. Ilmu. Wénten napi? Saya mau minta tolong, Pak Jaya. Ah, bilang aja, jangan sungkan-sungkem. Iya, iya. Ah, ya, langsung aja to the point. Saya mencintai seseorang, Bu Jaya. Namanya Dek Arya. Tapi aku Gini, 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 Pak Jero Balian. Gini, anak saya punya pacar namanya Dek Arya. Tolong ya, Pak Jero Balian ya, supaya Dek Aryanya itu cinta sama anak saya, apa, dikasih apa biar tambah cantik gitu, maksudnya biar dikasih makan. Bukan. Dikasih, Biar tambah cantik, biar dia tambah cinta. Nggak tahu istilah Bali, yang dikasih makan begini ya. Itu. Wah, wah, biasa itu ya. Masalah itu tenang saja. Serahkan pada Jero Balian. Asal. Iya, iya, asal.